Sois muchos los que periódicamente escribís en los comentarios cosas del tipo: oye, mi gato hace ruido al respirar cuando duerme, hace como sonidos raros, ¿qué le puede estar ocurriendo? ¿Esto a qué es debido? Etcétera, etcétera. Pues en este vídeo vamos a dar un repaso a las causas principales que pueden estar detrás de que el gato haga estos ruidos al respirar mientras duerme, porque en algunos casos, como veréis, son problemas que nos anuncian, son síntomas, que nos anuncian problemas graves de salud, como vais a ver en este vídeo. Os tengo que decir para empezar que cuando oigáis que vuestro gato hace un ruido mientras está durmiendo, os fijéis o intentéis fijaros de dónde procede ese sonido. Si veis que es un sonido que básicamente está focalizado en la zona del hocico, o que si notáis que ese sonido viene un poquito de más abajo, un poquito más de la zona pulmonar o de la zona cardíaca. Al mismo tiempo, observar si el animal, mientras hace ese ruido, pues se le nota como más inquieto, como que le faltase un poco de aire, o si simplemente es algo que le dura un poco y luego desaparece, en cuyo caso, pues hombre, no será nunca tan grave. ¿Y a qué es debido? Pues hay muchas causas. Las principales, digamos, la más liviana dentro de lo que cabe, porque tampoco no es positivo para ningún gato respirar así, es que nuestro gato sea de una raza braquicéfala. Por ejemplo, un gato persa, todos esos gatitos que tienen un morro así achatado, todos esos respiran mal por la noche. Eso los humanos, como somos estúpidos, pues seleccionamos animales porque nos hacen gracia de una determinada manera y no somos conscientes de que esa modificación que hemos introducido mediante la selección genética, pues nos genera animales, ya sean gatos o ya sean perros, porque esto ocurre también sobre todo en perros, que pues tienen problemas. ¿Y qué ocurre? Que el gato hace mucho ruido al respirar. Además, son animales mucho más propensos a tener infecciones respiratorias, a que como el hocico es más pequeño, más chato, no tiene el suficiente recorrido como para calentar el aire que le entra. Son animales que respiran aire frío, no porque haga frío en el exterior, sino porque los cornetes nasales no tienen tiempo suficiente como para calentar el aire que viene del exterior. Y por lo tanto, ya os digo, habrá que verificar si notáis que está haciendo más ruido que de costumbre, si el animal pues tiene también gotero, le caen gotitas de la nariz o empieza a tener algo de secreción ocular, porque muy posiblemente tenga una infección bacteriana que habrá que tratar con un antibiótico. Otra causa también muy frecuente es el asma felino. Los gatos tienen asma, sí, y este asma pues es el clásico gato que, como en las personas, se ahoga por la noche. Y caso, entonces además la medicación es exactamente la misma, hay que ponerles el Ventolin, un tipo de corticoide no sé exactamente un corticoide, para abrir las vías respiratorias. Esto de entrada no se puede diagnosticar visualmente, sino que se hace una serie de pruebas y se llega a la conclusión de que el animal es asmático y que tendréis que tener ese cuidado con él. Si notáis que el animal no solo hace ruido, sino que además es muy aparente el hecho de que veáis que el gato está como que si se ahoga, como que le falta el aire, muy probablemente el animal esté pasando o esté sufriendo una rinotraqueitis felina. Aquí veréis además que el animal tiene mucha fiebre, tiene estornudos, tiene secreción nasal, tiene secreción ocular. Está muy apático y además notaréis que abre bastante la boca, saca la lengua como para intentar respirar, tiene las vías muy obstruidas y necesita abrir el caudal de espacio para que le entre aire y suelen abrir la boca. Aquí si os viene de golpe todo esto, pues hay que llevarlo al veterinario, se pone una fluidoterapia, hay que limpiar los ojos porque tienen mucha secreción y dar unos antibióticos, en este caso, más potentes de lo habitual. Otra causa, si notáis que hace ruido, pero ese ruido viene de la parte de abajo, como de la zona pulmonar, puede ocurrir que tenga un derrame pleural. Un derrame pleural es que tanto las personas como los animales tenemos el pulmón, y el pulmón tiene dos capas, dos pleuras, y entre esas pleuras hay un líquido viscoso que hace como
como de lubricante para que el pulmón se pueda abrir y se pueda cerrar, que tenga cierto grado de elasticidad y no colapse. ¿Qué ocurre? Que a veces, por una serie de circunstancias, hay una perforación de la pleura y sale ese líquido al exterior, a cavidad torácica, y tenemos un derrame pleural que provoca un ruido, yo lo defino siempre como ruido de tractor, porque me suena a mí el ruido de tractor, muy característico, y que el animal, lógicamente, un pulmón con un derrame pleural no se expande, y además es muy triste ver al gato porque se está ahogando. En estas situaciones hay que acudir al veterinario para que él os retire el líquido. Ese líquido estará impidiendo el correcto funcionamiento del pulmón, y además habrá que ir a buscar la causa que esté provocando este derrame. Otras causas que pueden provocar estos ruidos mientras el animal duerme es que se le haya quedado un objeto atorado. Aquí tenéis que abrir la boca y observar si encontráis algo. O también es muy frecuente observar esto en verano, cuando hace mucho calor, cosa que aquí en Europa ya no es el caso. Es también un ruido que se escucha a menudo. De la misma manera que hay gatos que mientras duermen ronronean muy fuerte y nos llevan a la confusión, a vosotros, quiero decir, de que el animal tiene un problema. Pero veis que no le duele nada, que no tiene fiebre ni nada, y que es simplemente pues una forma curiosa de expresarse el gato, ¿de acuerdo? Pues nada más, muchísimas gracias y nos vemos en la siguiente. Cuidaros mucho. Chao.